Já, sæl aftur, þeir sem að voru hérna í morgun líka. Já, ok. En það sem að okkur Írisi langaði að gera er það að við búum við alveg nýja veruleika. Við hérna, núna erum við í skýjónum og hérna, já, getum við gert þetta? Já, veitu? Yes. Já, við erum í, sem sagt, hugbúnaðurinn okkar og gögnin okkar eru hýst í skýjanum eins og flest annað í dag sem að bæði fyrir gegni og fyrir leiti.is og sem þýðir það að við höfum enga stjórn á þeim nýjungum og breytingum sem verða á kerfinu. Þeir bara koma og hérna og við verðum bara að bregðast við þegar það skeður. Og þetta er bara meiri háttar breyting á vinnuskipulagi hjá okkur og þess vegna hjá mörgum þau sem að nota kerfið að uppfærslur þau hafa forgang yfir öll önnur verkefni og og við erum sem sagt rosalega mikið að elta gulrótina. Eina sem við höfum í höndunum til þess að svona hjálpa okkur í þessu, það eru vegvísar, það eru roadmap sem að Exlibris sem hluti af Clarivate samstæðunni gefa út sem sagt vegvísa fyrir Alma og Prima og öll önnur kerfi sem að koma út á 2 ára fresti. Og það lýsa áherslum í þróun kerfina. Og þau segja bara svona í aðalatriðum hvaða viðbætur og meiri háttar breytingar séu í farvatninu. Þessir vegvísar, þeir eru unnir í samráði við notendafélögin sem sagt ekki, þú veist, eins og Exlibris og byggir af sameiginlegri framtíðarsýn. Og við lentum nú öll í því að það var verið að uppfæra nýtt notendaviðmót bæði í aðföngum og í útlánum og þetta var mikið átak fyrir okkur og fyrir söfnin líka, fyrir starfsfólksstofnana. Og en tilgangurinn með þessum vegvísum það er að uppfylla þarfir viðskiptavinana og síðan er það náttúrulega alltaf spurning en þetta er falleg framtíðarsýn sem að virkar alveg þannig sko og það var náttúrulega hjá okkur þá, þú veist, við tökum Alma kerfi í notkun í júní 22 og svo næsta ár þá erum við að slökkva elda og vel fram í þar næsta ár og síðan förum við svona að átta okkur á kerfinu þannig að við erum svona núna komin í þennan rytma að fylgja þessum vegvísum. Og og það er sérvegvísir fyrir lýsigögnina, skráninguna, annar fyrir rafræna efnið, aðföng, lánþegaþjónustur og svo framvegis. Þannig að það eru margir vegvísar í svona alltaf í gangi og svona þetta skiptist þessar uppfærslur sem að koma í hverjum einasta mánuði. Sko það er aldrei hægt að slaka á. Það er bara fyrsta sunnudag í hverjum mánuði þá er uppfærsla, þú veist, og annars vegar í sandboxinu eða prófunarumhverfinu og hins vegar í raunumhverfi. Og en síðan koma nýjungar sem að eru þá mikla breytingar, þær koma í febrúar, maí, ágúst og nóvember. Og þið munið kannski eftir því að í nóvember í fyrra þá fórum við alveg rosa átak að kenna öllum á nýtt útliti í lánþegaþjónustum útliti og útlánanum. Nóvember uppfærslan. Og síðan í febrúar þá var þetta virkjað í kerfinu þannig að það var ekki hægt að bíða lengur og þá voru aftur endalaus námskeið. Sjáum við hvernig þetta kemur hjá Exlibris að ég tók þetta út 29. maí. Nei, ekki. Það var 29 nýjungar í maí, afsakið. og það er sem sagt, það var til dæmis, átti ég ekki að taka þetta? Jú, það var alveg svo díteilað eitthvað. Það var til dæmis, sem sagt, það koma 29 meiri háttar breytingar í maí. Sem að við þurfum að átta okkur á hvort að það hafi einhver áhrif á okkar umhverfi eða ekki. Og til dæmis var þetta var svona létt breyting sem að kom og þannig var ekki búin að pirra sig á því
kerfið, það bara geta verið opið í klukkutíma og þá bara loggar út. Núna getum við valið hvað við viljum hanga lengi inni með því að fara í þessa session timeout og við getum sagt að við gerum ekkert í korter, það bara slöknar á kerfinu. Núna getum við haft þetta í 150 mínútur sem að hvað? 2,5 klukkustími. Nei, miklu meira. Þú veist, það bara halvu dagurinn eða eitthvað, ég get ekki reiknað það. En þannig bara svona dæmi litla nýjung sem að kemur og okkur ber skylda til að láta ykkur vita því að þetta getur hjálpað fólki rosalega mikið, sérstaklega fólki sem að í flóknari svona verkþáttum, þú veist, þú ert í miðju aðfangaferlinu með einhvað rosalegt ræsl og þarft að standa upp og bara gera eitthvað og svo þegar þú kemur tilbaka þá er búið að slökkva á því eða í skráningu, þannig að það skiptir miklu máli. Síðan í útgáfunni þá komu 40 lausnir af vandamálum. Við þurfum að átta okkur á hvort að einhvað af þessum lausnum sé einhver vandamál sem við höfum tilkynnt til Ex Libris og sjá þá hvaða áhrif það hefur á okkar umhverfi og þannig að það er alltaf einhvað í pípunum sem við þurfum að skoða. Og kemur nú glæra sem við erum búin að nota nokkuð oft, en það þessi nýjungaráætlun hjá Ex Libris, hún bara skiptir. Fyrst verkefni þróað hjá Ex Libris, svo nýjungin virkjuð í prófunarumhverfinu eða sandboxinu og við höfum 2 vikur. Við höfum 2 vikur til þess að bregðast við, skoða nýjungina, þýða og breyta verkferlum. Við reyndar báðum lengri tíma þegar við fórum í nýja útlitið í lánþjónustanum og útlitinu. Hvað fengum við langan tíma, Ásdís? Já, fengum svona 1,5 mánuð. Við vissum að þetta myndi hafa rosalega mikil áhrif á okkar umhverfi með öll þessi stóru almenningsbókasöfn sérstaklega. Og þannig við fengum, það var bara því að við höfum heyrt af einhverju ráðstefnu að þetta myndi ske. Og svona vorum búin að Ásdís fór að notendaráðstefnu áttaði sig á hversu stórt þetta væri. Síðan þegar að þetta komið í raunumhverfið, þá getur þú veist, virkja það inn eða út. Þú getur ákveðið hvort þú vilt hafa nýjungin eða ekki. Þegar það eru stórar uppfærslur. Ekki ef það eru breytingar, einhverjar smávægilegar breytingar. Og sumt geta verið smávægilegar breytingar sem hafa mikil áhrif á okkar kerfi. En það bara kemur það sjálfvirkt inn. Þannig að þessi útgáfa áætlun eitthvað sem við þurfum að hafa alltaf í hausnum. Og að það eru breytingarnar koma og það 6 mánuðir sem við getum svona, þú veist, sem notendur sem við getum ákveðið að hafa breytinguna inni, nennum ekki að díla við þessa breytingu, þannig að við hökum þetta út, en síðan 6 mánuðum seinna þá ekkert val, þetta kemur bara. Og fyrir flesta það þannig að eftir þetta 3 mánaða tímabil þá koma hlutinni sjálfvirkt, en þú verður þá að afvirkja það ef þú vilt ekki fá það inn. Já, hvað þarf að gera fyrir þessar útgáfuáætlanir? Við þurfum að lesa þær og kynna okkur. Við erum með fundi einu sinni í mánuði þar sem við förum yfir þetta og þú veist og við þurfum að þetta virkast í sandbálki eða við virkjum það í sandbálkinu sjálf, við þurfum að prófa, við þurfum að skoða verkferlana því oft breytir þetta því hvernig verkferlanir eru. Og við þurfum að tilkynna villur til Ex Libris. Og ég get sagt ykkur það þegar það svona stórt eins og með útlánautlitið eða eitthvað annað að það tilkynnt mjög margar villur. Ertu með dæmi, Ásdís? Nei, ég meina við erum að tala kannski 10 villur sem við tilkynnum. Það ekkert óeðlilegt og síðan þetta mjattlast en það að skjala og átta sig og gera dæmi fyrir eina villu mjög mikil vinna. Það bara þannig. Og svo fylgja þið eftir. Og þessar breytingar, þær geta haft mikil áhrif á virknina, mikil áhrif á útlitið. Til dæmis kom breyting í fyrra, ég held að það veri í fyrra, að þá breyttist bara áþreifanleg eintök. Það breyttist bara eitt orð í kerfinu sem
eiginlega hafði þau áhrif að við erum að breyta öllum leiðbeiningum og láta vita af því að þetta var svo ruglingslegt. Þetta getur ruglað fólk alveg rosalega. Og síðan þurfum við að ákveða hvað við ætlum að gera. Við getum þurft að breyta stillingum. Við getum þurft að breyta stillingum fyrir svefn, verkferlanum, það er að þýða og uppfæra leiðbeiningar. Leiðbeiningar virka ekki ef það er vitlaus skjámynd. Ef það er með skjámynd sem er úrelt, þá treystir engin leiðbeiningunum. Og við þurfum að kenna. Og eða miðla þessu á einhvern annan hátt. Og hérna er ég með fjölda þátttakenda eftir svona námskeiðsflokkum í síðastliðin vetur og þið sjáið, það eru næstum því 700 mann kom á námskeiðin varðandi nýtt notendaviðmót sem var það bæði lánþjóðaþjónustunnar og útlánin og líka titlaleitin. Og þið sjáið í samanburði við hitt. Og fyrir utan þetta, þá voru líka hægt að bóka tíma. Þeir sem hann áttuðu sig ekki á þess að þeir bókuðu tíma og fengu eftirfylgni þessar breytingar. Já, heyrðu, þá er ég búin. Ásdís fyrirgefið, Íris, hún tekur við og ætlar að segja okkur frá svona einstökum breytingum. Gjörðu svo vel, Íris. Ég ætlaði aðeins að byrja á því að nefna bara þú varst nú með fleiri glærur. Nú, var ég með fleiri glærur? Heyrðu, þú getur nú alveg stekið þar? Já, ég veit ekki hvað það er að segja. Ég hélt að við höfum líklega ekki, já, ok, þú veist, það sem við erum að segja bara í sambandi við leitir.is, ég held að Íris ætlaði að taka það, er það að útgáfu áætlun er ekki alveg eins formföst eins og með Alma og flest kemur inn sjálfkrafa, en það er samt rosa stór skjölun og annað slíkt. Við erum ekki að gera lítið úr því og flest kemur inn bara sjálfkrafa. Það bara kemur og þannig að það þarf að fylgjast alveg rosalega vel með. En það er stór uppfærsla í farvatninu með nýtt útlit á leitum og en við munum geta tímasetta. Það kemur ekki inn svona búm búm og við hefum halvan mánuð til þess að þýða allt og búa til leiðbeiningu og annað slíkt. Þannig að það er bara út frá okkar virkni, þá er þetta kerfisögun, þá er þetta flóknara og þess vegna getum við tímasettað. Og ég ætla að sýna ykkur, málið er það að þessar útgáfur, þær koma svona og það er alltaf ný mynd. Í hverju útgáfu? Á þarna 3 mánaða fresti. Í hverju mánuði? Ég er ekki... En núna, hún er nefnilega svo afgjörandi þessi uppfærsla með þessu rauða. Veit ekki alveg hvort þetta séu plánettinnar á sporbauga eða hvað. En þannig að það kemur alltaf ný mynd þegar það komið ný uppfærsla. Hérna erum við með, sem sagt, þær breytingar sem eru í Primo eða leitir og þannig að það er bara að lista niður allt sem á að breytast og kemur glæran gagnlega tengla og við endilega biðja ykkur, það er þessi útgáfaáætlun þarna fyrst og svo er gjallarhorn þarna upp í horninu og það svona er með svona samantekt af þessum breytingum, þannig endilega kíkið í gjallarhornið einu sinni í mánuði. Í upphafi mánaðar þá fáið þið það sem nýtt er að ske. Og við vildum líka setja inn í glæruna, ég ætla ekki að fara inn í það, en ef þið komist ekki inn í kerfið og hugsa, guð, liggur það niður eða eitthvað, þá er linkur á svona, það sem við kalla svona statussíðu og við þurfum að velja að Evrópa, Miðausturlönd, Afríka, þarna EMEA og gegnir keyrir á þessu EU04. Þá getum við bara séð að það er bara grænt tak ef þetta er uppi og rauður kross ef það er niðri. Þannig að það er alveg leiðir til þess að tékka á kerfinu og allt sem Exlibris og Klari veit, allar leiðbeiningar, allar upplýsingar kerfin, hvort þessu uppi eða niðri, þessar vegvísur annars slíkt, þetta er allt opið öllum. Það þarf ekkert notendanafn eða annað. Þannig að endilega bara googlið og skoðið og pælið, það er bara alveg þess virði stundum
Og líka ef þið eruð ósátt við eitthvað, við segjum, nei, þetta ekki hægt. Þá getið þið bara farið og tékkað og lesið leiðbeiningar og release-nót frá Ex Libris og sagt, ég sé að hérna eru leiðbeiningar þetta. Og þá verðum við að endurskoða. Þannig að við sko fögnum öllu slíku samstarfi. Heyrðu, þá gjörðu svo vel, Íris mín. Mér langaði að byrja á að tala aðeins innskráninguna á leiti.is. Þið hafi kannski tekið eftir því að það hefur borið á erfiðleikum með notkun á rafrænum skilríkjum í innskráningunni og margir þekkja eflaust þennan glugga sem kom upp þegar verið var að skrá sig inn með rafrænum skilríkjum. En notendum hefur verið bent á að nota notendanafn og lykilorð á meðan, en það komin lausn, það fundin lausn hjá okkur og hún á lokastigum og vonandi ættu allir að geta skráð sig inn með rafrænum skilríkjum bara á næstu dögum. Þann Skúli bara að koma þessu af stað hjá okkur. En ég ætlaði sem sagt að ræða aðeins það sem framundan í kerfinu. Eins og þið vitið þá eru mikla breytingar búin að vera í titlaleitinu og sambærilega breytingar í forðaleitinni. Þá var lagt mikla áherslu á að hægt væri að stilla leitina eftir persónulegum þörfum hvers og eins notanda og í byrjun næst árs verður uppfærsla á eintakaleitinni sambærilegt við leit í titlum og forða. Það verður þá kannski ekki svona mikið sjokk fyrir alla, þekkja allir hvernig uppfærslan verður, þetta verður bara mjög sambærilegt og við þekkjum. Það nú þegar, svo ætla ég að tala eins gervigreindina, það nú þegar byrjað að nýta gervigreindina á einhverjum stöðum í kerfinu og það við því að búast að það eftir að þróast enn meira. Svo tengd gögn eða linked open data í mikilli notkun núna, sérstaklega hjá þeim sem vinna með gögn tengd við Library of Congress. En helsta breytingin á næstunni verður auðvitað nýja viðmótið fyrir Primovi eða leiti.is. En það og verður mikil aukning eins og ég sagði á notkun gervigreindar í kerfinu á næstu misserum. Gervigreindina hægt að nota í meira mæli við skráningu gagna í lýsigagnaritlinum og þessi lausn í stanslausri þróun. Það nú þegar hægt að taka myndir af bókakápum og nota gervigreindina til þess að bæta við upplýsingum út frá myndunum og titli. En eins og virkar þetta einungis fyrir enskt efni, fleiri tungumál verða studd seinna hluta árs og það hægt að stilla hversu mikið gervigreindin má gera í kerfinu. Það til dæmis hægt að biðja bara að samantekt eða efnisorð séu dregin út, en það líka hægt að fá ítarlegri upplýsingar með. Og svo gervigreindin einnig notuð sem aðstoð við rannsóknir á leiti.is sem einhverjir þekkja kannski. Aðstoð við rannsóknir notað í sumum söfnum og þá innskráðir notendur, þá geta þeir spurt spurningar sem tengjast fræðimálefnum og gervigreindin á að skila niðurstöðum með útdrátt sem á að svara spurningum og einnig 5 greinum sem gervigreindin notaði til að afla þessara upplýsinga. Það líka hægt að skoða fleiri niðurstöður málefnið og það á að vera hægt að tala við gervigreindin á íslensku en hún skilar þá niðurstöðum á því máli sem spurningin spurð og líka á ensku. Og gervigreindin leitar einungis í rafrænu efni sem virkjað í safnakjarnanum þínum. Svo það tengd gögn. Það mikil áhersla á linked open data eða tengd gögn núna hjá Ex Libris. Og með því að nota opin gögn í bókasafnskerfinu verið að tengja gögnin saman, skráning getur orðið nákvæmari og leita niðurstöður skila betri og áræðanlegri upplýsingum. Stefna Ex Libris að tengja saman og auðga þannig upplýsingar höfunda og verk þeirra. Og þetta gert með tengingu við Wikidata og í þeim tilfellum sem það í boði tenging við Wikipedia líka. Í nýja Primo verða tengd gögn notuð í meira mæli. Tengd gögn hafa verið að nota efni frá Library of Congress en nú hægt að tengja staðbundnar nafnmyndaskrár við aðrar nafnmyndaskrár með tengingu við VIAF.
Íslenska nafnmyndaskráin inn í kerfinu sjálfu og ekki aðgengileg utan kerfisins og því ekki hægt að tengja hana við aðra nafnmyndaskrár eins og En tengd gögn notað víðsvegar í kerfinu. Það hægt að virkja bæði autocomplete sem þið sjáið þarna vinstra horninu og person page á leiti.is og í gegni tengd gögn notuð sem infocards eða upplýsingaspjöld og framundan verður hægt að skoða person page eða persónusíðu í allir titlaleitinni og í lýsigagnaritlinum. Einnig verða upplýsingaspjöld og persónusíður aðgengilegar á fleiri tungumálum í byrjun næsta árs og á að vera á því tungumáli sem kerfið stillt á. En upplýsingar fyrir persónusíðurnar koma samt frá Wikipedia. Þannig að ef það á ensku þá það bara á ensku. En sem sagt, þetta vegvísirinn fyrir Leitiris eða Primo. Það ómögulegt að segja hversu stór breyting nýja Primo verður fyrir notendur eins og En þetta fyrst og fremst breyting á útliti leiti.is og grunnvirknin verður að mestu leyti eins. Það fór fram umfangsmikil prófun á notendavirkni á Primo.vi og breytingarnar sem verða gerðar miðað við hvað kom fram í þessari athugun. Því á nýja Primo.vi að verða mun notendavænni. Dæmi það sem verður nýtt að það verða einhverja fasetur efst í leitinni, sést kannski illa. Þá ég að tala Þar verða fasetur í boði og það verður meðal annars hægt að velja tiltækt í hillu eða available on shelf til þess að sjá hvað laust til útláns á safninu bara á staðnum. Það bara í hillunni. Það verður hægt að fela filterslistan sem núna vinstra megin á leiti.is og með því stækka leitaniðurstöðunar. Og í rauninni þetta falið fyrst og þegar maður leitar og getur svo opnað filterslistan ef maður þarf þess. Margt færist til að mynda felliglugginn hjá leitarstikunni, ítarleitin verður í renniglugga og einfaldara að breyta þeirri ítarleit. Og leitarglugginn og faseturnar munu fylgja með þegar skrunað niður og leitarniðurstöðurnar verða auðlesanlegri. Tímasetningin á breytingunum ekki komin á hreint, þar sem það engin cut-off dagur eins og Sigrún sagði. Heldur getum við svolítið tekið þetta á okkar hraða og þar á leiðandi verið með allt tilbúið áður en við breytum yfir í nýja útlitið. En hér dæmi breytingar sem að slæðast inn. Þetta ekki eitthvað sem við tilkynnum neitt sérstaklega. Það kannski á ekkert við alla, en þetta hefur samt áhrif fyrir einhverja. Og þar á meðal þetta aðstoð við rannsóknir. Sum söfn farin að prófa sig áfram með þetta og áður leitaði gervigreindin í öllu rafrænu efni, hvort sem það var tiltækt eða ekki. En í maí-uppfærslunni bættist við möguleiki að haka við available online og þá leitar gervigreindin í því efni sem aðgengilegt notendum. Þetta svolítið skemmtilegt og við spennt að búa til leiðbeiningar fyrir þetta. Þetta vistun fasetuleita í allir titlar, áþreifanlegir titlar og forðafærsluleitinni. Það sem sagt þannig að ef þið alltaf að nota sömu fasetur, þá getið þið vistað þá leit og hún bara þarna efst uppi undir vistað og þá hægt að velja bara, ég að leita íslenskri bók eða enska bíómynd eða eitthvað svo framvegis. Þannig að þetta mjög spennandi og margir geta nýtt sér þetta eflaust. Svo nú hægt að leita eftir tímariti í bókstöfum. Þetta var hægt í SFX í gamla gegni og margir sem hafa saknað þessa möguleika. Og þetta bara komið inn á leiti.is undir tímarita leitinni. Og fyrir þá sem vinna með rafræn gögn,
þá er hægt að haka við núna að eyða sjálfkrafa út möppum sem eru fjarlægðir úr safni eða automatically delete portfolios removed from service. Fyrir þau gagnasöfn sem eru nú þegar virkjuð, þá erfast stillingar frá efri stillingunum. Það er að segja ef að haka var við já í stillingunum fyrir ofan, þá fer sjálfkrafa hak í já í nýju stillingunum. Þannig að það er ekkert sem þarf að gera nema þið vilji breyta því. Og er það bara allt sem ég ætlaði að segja, bara endilega komið með spurningar, ef það er einhverjar. Takk fyrir þetta. Er ekki einhvern með spurningar? Jú, Barbara. Maður langar alltaf eitthvað meira og meira og meira. Bara takk fyrir þetta, greinilega kannski aukið álag að vera að fá alltaf þessar uppfærslur, en mjög spennandi að gervigreindin sé að fara að vera nýtt meira og hjálpar örugglega mikið, spara tíma. Er einhver von á að hún hjálpi okkur að finna á auðveldari hátt þegar við erum inn í Ölmu og erum að setja inn titil eða nafnhöfundar eða eitthvað og skrifum vitlaust að hún komi með tillögur? Ertu kannski að meina þetta? Það myndi hjálpa mjög mörgum sem er alltaf með innsláttarvillur eða... Það er allavega ekki á næsta dagskrá hjá Exlibris að skoða þetta eitthvað nánar, því miður. Sjáum það ekki í vegvísnum. Nei. Segjum bara takk fyrir okkur. Takk.